suis fière d'être née de toi, toi ma mère noire. La vie ne nous a pas permis de nous aimer. Elle nous a au contraire séparés. J'avais l'espoir fou de te connaître un jour. Tula baba, tula sana. Tulu babu zofika ekuseni. Tula baba, tula sana. Tulu babu zofika ekuseni. Kunikanyezi ziolelu baba. Zinkai siela indle eziekaya. Sobesi kona zabuke beshoyo. Beti buyela ubuyele kaya. Tula baba, tula sana. Tulu babu zofika ekuseni. Tula baba, tula sana. Tulu babu zofika ekuseni. Kunikanyezi ziolelu baba. Zinkai sela indle eziekaya. Sobesi kona zabuke beshoyo. Beti buyela ubuyele kaya. Tula baba. Tula sana. Tula baba. Tula sana. Mes trois amours. Que le soleil qui se lève vous fasse rêver. Que le sourire d'un enfant vous attendrisse. Que la maladie vous soit insupportable. Que la guerre vous révolte. Que vous ayez envie de porter le monde à bras le corps vers des cieux meilleurs. Mais surtout, vibrez pour des idées. Pays de mes pensées, mon obsession, ma meurtrissure, mon mal de l'âme. Retourner sur les traces de l'enfance, revivre les souvenirs. Ma nièce, ma sœur, mamie, écoute ce que j'ai à te dire. Écoute. Tout de mon pays me manque. Le bruit du vent dans le baobab. La chaleur du soleil sur la nuque. La terre après l'orage. Le goût de la mangue sur ma langue. Les couleurs ocre des villages. Le soleil se couchant derrière le fleuve Niger. Les silhouettes noires se déplaçant dans le désert. Les chants et leurs you-you. Les rires des enfants, même s'ils ont peur. Le souvenir de l'enfance qui vous assaille. Le désir de la mère qui vous tenaille. La musique de ma langue maternelle. Entrer en communion avec le passé. Le chant d'amour des esclaves nostalgiques de leur pays, où ils expriment leur souffrance, leur révolte, leur espoir de liberté et se souviennent qu'ils ont été arrachés de leur village. Des cris, des pleurs,
de la longue marche vers le bateau, des fers, des chaînes, de l'entassement dans la cale, de la perte de leur dignité. Comme le dit Martin Luther King, les Noirs d'Amérique, eux aussi, se souviennent de leurs ancêtres esclaves qui voulaient sortir de la nuit, se diriger vers l'aurore. Jamais ils n'oublient la nuit, car toujours sa réalité leur rappelle le fouet du cuir brut du surveillant et les ventes de l'encan séparant les familles. Quand ils pensent aux ténèbres épaisses de cette nuit, ils chantent. Nobody, do you know the troubles I've seen? Nobody, do you know but Jesus? Nobody knows the trouble I've seen. Glory, hallelujah. Plongés dans cette nuit épuisante, ils croient fermement que le matin viendra et ils chantent. I am so glad that trouble don't last always. I am so glad that trouble don't last always. I am so glad that trouble don't last always. Oh my Lord, what shall I do? I'm so glad I've got my religion in time. I'm so glad I've got my religion in time. I'm so glad I've got my religion in time. Oh my Lord, what shall I do? Somebody's calling my name. Leur croyance positive en une aurore, Somebody's calling my name. Somebody's calling my name. Oh my Lord, what shall I do? leur croyance positive en une aurore, le germe d'espérance qui maintient la foi des esclaves au milieu des circonstances les plus déprimantes et les plus tragiques. La foi est une force et une aide. Oh my Lord, what shall I do? Je suis un homme noir. J'ai beau avoir 50 ans, on m'appelle mon garçon. Pendant 6 jours, je ne suis personne. Même pas un être humain. Mais le dimanche, dans mon église, je retrouve intégrité et plénitude. Oui, dans l'église noire, je deviens une personne. À la fois mère, consolatrice et protectrice. Mon église noire est un lieu social, un foyer de liberté, un centre culturel, le réservoir de mon héritage spirituel, le chant de mon âme. Dans mon église noire, j'ai trouvé réconfort et force pour supporter les pressions dont ont envoyé tant d'autres à l'asile.
Mon église noire m'a sauvé du suicide. Hallelujah. Elle m'a permis de survivre au maître des esclaves. Dans le témoignage des Hébreux de l'Antiquité, qui ont connu l'ignominie de l'esclavage, j'ai trouvé du réconfort et un sens d'identité. Ils sont mes frères spirituels et je sais qui est le Dieu qui veille sur eux. Hallelujah, Jesus. Je connais ce Dieu-là et je peux le chanter. Hey, I gotta lay down my soul and shield down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. I'm gonna lay down my soul and shield down by the riverside, study one no more. I'm gonna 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 study one no more. La musique est partout qui balaye les souffrances. Elle peut être débordante de vitalité, mais aussi mélancolique et poignante. Toute ma vie, toute mon âme, tout mon être sont dans cette trompette. Si je ne peux plus jouer, je suis déjà mort, a dit Louis Armstrong. Je t'ai reconnu. Tu m'as reconnu. On s'est reconnu. Coretta Scott, l'épouse aimée de Martin Luther King, avait choisi de taire sa voix. Elle en avait fait don à Martin. C'était son choix. Son chant ne s'arrêtait pas réellement. Il murmurait en voix mâle. Il irait s'amplifiant. N'est-ce pas au fond l'essence du chant noir, remontant de loin le Mississippi par les champs de tabac, de coton et de canne, de porter l'espérance et de combattre la souffrance? Elle mettait sa voix dans sa voix, son chant dans son chant, ses pas dans ses pas. Elle chantait ses sermons. Elle chantait ses discours. Deux coffres en un seul. Deux souffles en un seul. Seul le chant importait. Sa partition d'amour. Over my head, I hear music in the air. Over my head,
l'amour des hommes de grand cœur qui ont donné leur voix à la justice, à la liberté, au risque de leur vie, comme Martin Luther King. These are Martin Luther King's words. Nous nous demandons si souvent, que m'arrive-t-il? L'homme bon retourne toujours la question. Abraham Lincoln n'a pas demandé que m'arrivera-t-il si je proclame l'émancipation et mets fin à l'esclavage. Mais il a demandé qu'arrivera-t-il à l'Union et aux millions de Noirs si je ne le fais pas. Le Noir, qui est cadre, ne demande pas qu'arrivera-t-il à ma position assurée si mon statut de classe moyenne, à ma sécurité personnelle si je participe au mouvement qui veut mettre fin à la ségrégation. Mais il demande qu'arrivera-t-il à la justice et aux masses du peuple noir qui n'a jamais ressenti la chaleur d'une sécurité économique si je ne participe pas activement et courageusement à ce mouvement. We so often ask, what will happen to me? The good man always reverses the question. Abraham Lincoln did not ask, what will happen to me if I issue the Emancipation Proclamation and put an end to slavery? But what will happen to the Union and to millions of Negro people if I fail to do it? The Negro professional does not ask, what will happen to my secure position, my middle-class status, or my personal safety if I participate in the movement to end the system of segregation? But what will happen to justice and to the masses of Negro people who have never known the warmth of economic security if I do not participate actively and courageously in the movement? Dans le boycottage de l'autobus de Montgomery en Alabama, l'une des participantes la plus engagée était une vieille femme noire que nous appellerons affectueusement Maman Paula. Bien que très pauvre et sans éducation, elle était d'une intelligence étonnante et comprenait complètement la signification du mouvement. Après plusieurs semaines, où elle avait dû se rendre partout à pied, on lui demanda si elle était fatiguée. Avec une profondeur peu grammaticale, elle répondit « Mes pieds est fatigué, mais mon âme est reposée. » One of the most dedicated participants in the bus protest in Montgomery, Alabama, was an elderly Negro whom we affectionately called Mother Pollard. Although poverty-stricken and uneducated, intelligent, and possessed a deep understanding of the movement. After having walked for several weeks, she was asked if she were tired. With ungrammatical profundity, she answered, "My feet is tired, but my soul is rested." Notez bien ces mots de la plume de James Russell Lowell. Esclaves, ceux qui craignent de parler, pour le tombé et pour le faible. Esclaves, qui refusent de choisir haine, raillerie et injure, plutôt que de se détourner en silence. Une vérité qui s'impose. Esclaves, ceux qui n'osent pas être dans le droit avec deux ou trois. Mark well these words of James Russell Lowell. They are slaves who fear to speak for the fallen and the weak. They are slaves who will not choose hatred, scoffing, and abuse. Rather than in silence shrink from the truth they needs must think. They are slaves who dare not be in the right with two or three. Secousse après secousse,
nous ont rappelé que l'homme moderne chemine sur une route de haine, en un voyage qui nous conduira à la destruction et à la damnation. Bien loin d'être la pieuse exhortation d'un rêveur utopique, le commandement de l'amour pour nos ennemis exprime une nécessité absolue si nous voulons survivre. L'amour pour mes ennemis même est la clé des problèmes à résoudre dans notre monde. Upheaval after upheaval has reminded us that modern man is traveling along a road called hate, on a journey that will bring us to destruction and damnation. Far from being the pious injunction of a utopian dreamer, the command to love one's enemies is an absolute necessity for our survival. Love, even for enemies, is the key to the solution of the problems of our world. L'application des droits civiques ne peut mettre fin aux craintes, aux préjugés, à l'orgueil et à la déraison qui font obstacle à une société vraiment intégrée. Cette attitude sombre et démoniaque ne disparaîtront que si les hommes sont possédés par la loi invisible et intérieure qui grave en leur cœur la conviction que tous les hommes sont frères et que l'amour est pour l'humanité l'arme la plus puissante de transformation personnelle et sociale. Enforcement of civil rights laws cannot bring an end to fears, prejudice, pride, and irrationality, which are barriers to a truly integrated society. These dark and demonic responses will be removed only as men are possessed of the invisible, inner law that etches on their hearts the conviction that all men are brothers, and that love is mankind's most potent weapon for personal and social transformation. Une fois, Abraham Lincoln a prononcé une parole bienveillante pour le Sud durant la guerre civile au moment de l'aminosité la plus vive. Choquée, une dame présente lui demanda comment il pouvait parler ainsi. Lincoln nous répondit : « Madame, n'est-ce pas détruire mes ennemis que d'en faire mes amis ? C'est là le pouvoir de l'amour rédempteur. » Once, Abraham Lincoln spoke a kind word about the South during the Civil War, when feeling was most bitter. Asked by a listener how he could do such a thing, he replied, "Madam, do I not destroy my enemies when I make them my friends? This is the power of redemptive love." Dans un monde qui repose sur la force, la tyrannie et la violence, vous avez pour mission de suivre la voie de l'amour. Vous découvrirez ainsi que l'amour désarmé est la force la plus puissante du monde. Martin Luther King. In a world depending on force, coercive tyranny, and bloody violence, you are challenged to follow the way of love. You will then discover that unarmed love is the most powerful weapon in all the world. Martin Luther King. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I
Est-ce cela l'amour? Littérature, Monico Dominiac. Chorégraphie, danse, Pedro Rosa. Chant et danse, Emmanuel Ferger. Lecture, texte, Sharon Dromer. Direction artistique, Sonia Pinson. Gospel commence en fait aujourd'hui, donc je vais vous donner les informations. Demain, ici à 18h30, il y a comment ça s'appelle, une conférence sur l'histoire du Negro Spiritual jusqu'au Gospel qui sera illustrée par des chants et de la musique. Vendredi, il y a un culte gospel à 20h 10 bis rue du Noyer à l'église pentecôtiste. Samedi, bon, il y a un concert qui est déjà complet, mais il y a un autre concert, je rappelle, dimanche à 15h avec la chorale Song of Freedom que vous avez pu entendre une partie ce soir à 15h, voilà, à la MJC de Brétigny. Voilà. Merci à vous.